Halo, hai murid-murid, bertemu lagi kita di channel Seles CI. Hari ini kita belajar dulu tentang anggaran. Untuk yang baru masuk ini, kita sebenarnya sedang belajar matematik tahun 4 dalam unit 1 yang bertajuk nomor dan operasi. Tapi sekarang ini kita pergi di bawah subtopik anggaran. Jadi mari kita lihat dulu ini buku teks. Kita tengok cerita yang ada di sini ya. Kuis matematik teka bilangan berbola air di dalam balang B. Kita boleh nampak sini ada balang E dan juga balang B. Di balang E ini dibagi tahu 20.000 dan di balang B pula tidak tahu. Jadi ini cikgu pun cakap, coba teka bilangan berbola air di dalam balang B. Jadi yang perempuan ini pun cakap, bilangan berbola air di dalam balang B mesti kurang daripada 20.000. Ini yang bertudung pula cakap, lebih kurang 10.000 biji. Yang budak ni cakap pula, hampir 10.000 biji. Jadi mana satu yang betul? Nah, bila macam itu kan, kalau kita tengok, buyang lagi saya punya pemegang kamera nih. Kalau kita tengok di sini kan, nah, 3 orang murid ini menganggar bilangan berbola air di atas. Anggaran siapakah yang paling tepat dan mengapa? Jadi kita tengok di sini. Kita tengok, kalau si Hazel dia cakap 5.500. Yang ini si Vinod pula cakap 10.005. Yang si Hanis pula ni cakap 15.725. Jadi sekarang ni pertanyaan dia, mana satu yang boleh menekah lebih tepat berbanding yang antara ni 3 orang ini. Mari kita tengok sini ya. Satu balang ini 20.000. Jadi kalau setengah, kamu rasa berapa? Kalau setengah daripada B ini, setengah daripada A ini berapa? Jadi kita boleh ambil ini 20.000, kau bahagi dengan 2, kau boleh dapat 10.000. Jadi kalau 10.000, kita tengok nih, ini macam kurang dari setengah barangkali ini kan? Kurang daripada setengah. Tapi kalau kita tengok di antara Hazel, Vinod dengan Hanis, mana yang hampir dengan setengah ataupun kurang daripada setengah? Mana yang hampir? Mana lagi hampir? Siapa? Si Vinod kan? Sebab dia menganggar 10.005. 10.005 biji. Dia yang paling hampir. Kenapa pula dia yang dipilih? Coba tengok ni gambar balik. Tengok ni gambar balik. Dia bukan juga terlampau sikit. Dia bukan juga 1/4 daripada E. Dia bukan juga 3/4 daripada E. Tetapi dia seperti hampir 1/2 daripada E. Apa ni cikgu cakap ni? 1/2, 1/4, 3/4. Mari kita tengok apa jadi. Apa ni per. Okey, kita belajar lagi macam pecahan. Tidak apalah. Okey, kalau kita tahu balang E tu kan ada 20.000. And then balang B, kau nampak ba terang-terang dia di sini. Yang ini ini E. Kalau B sini. Dia bahagian yang macam separuh saja kan. Jadi kita boleh tahu dia mungkin separuh daripada ini 20.000. Kalau kita ambil tu 20.000, kita bahagi dengan 2. 2 kali 1, 2. 2 kali 0, 0. 2 kali 0, 0. 2 kali 0, tolak. Ini jawapan dia. 10.000. Lebih atau kurang 10.000 anggaran dia. Jadi antara 10.000 ini, yang paling dekat si Vinod. Kenapa saya tidak pilih ini 5.500, 15.725? Kenapa?
Sebab kalau kita tengok kalau lah ada balang lain lagi. Tere, ini sih, ini nah, ini konondi. Minta maaf lah, tulisan tidak cantik. Beginilah kalau mau mengajar. Kalau lukis di papan putih pun ambil masa lagi kalau kau pakai pembaris. Oke. Kalau saya angkat ini 3/4. 3/4 itu maksudnya 3/4 kali 20.000. Nah, kalau tengok kalau kita potong 4 kali 1 4. 4 kali berapa dapat 20? 4 kali 5. 4 kali berapa dapat 0 0 0. 4 kali sifar. 3 kali 5 15. 3 kali 0 0 0 0 0. 15.000. Patut di sini lebih kurang 15.000. Nah, kalau di sini saya bilang, sini yang saya bilang 1/4. Kalau di sini di itu 1/4 macam mana? 1/4. Yang Nina nih 3/4. Yang Nina nih 1/2. Macam mana? Ambil lagi 1/4 kali 20.000. 4 kali 1 4. Nah, kenapa saya bilang macam tuh? Nah, kita tengok mana yang sama jawaban, itu yang kita ambil dia punya sifar. 4 kali berapa dapat 20? 4 kali 5 20. 4 kali berapa dapat sifar? 4 kali sifar lah 5.000. Nah, kalau di sini lebih kurang 5.000. Ini kejadian dia kalau lukisan dia macam ni. Tapi sekarang di Nina kejadian dia lukisan dia semacam separuh. Itulah kita pilih lebih kurang 10.000 ini. Jadi jawaban yang paling hampir dengan anggaran yang terbaik yang kita boleh pilih ialah CV not. Boleh pangkas sikit. Oke, mari kita tengok contoh yang seterusnya. Sekarang ada sakit pinggang, berdiri baku ini. Nah, mari kita tengok. Kita nombor 2 nih contoh dia. Isi padu air di dalam kolam R. Mana si R? Tuna. Dan T tuna. Kurang daripada isi padu air di dalam kolam S. Ya betul lah. R ni kurang daripada S. T ni kurang daripada S. Tinggi kolam S hampir 4 kali tinggi kolam R. Mana tu? Oh ni. 4 kali ini. Kau susun lah ni 4 kali. 1 di bawah, 1 lagi di atas, tambah lagi sampai 4 kan? Kau akan dapat tinggi macam S ni. Tinggi kolam T lebih kurang 2 kali tinggi kolam R. Kalau mau dapat tinggi T, ini 2 kali ini kolam R. Jadi kalau saya lukis, ayah, kamu nampak lukisan? Hehe, bukan saya itu, anak saya. Oke. Kalau kita lukis lah kan, ini R, si R ini dia bilang 4.000 liter. 4.000 liter. Nah, kalau kamu tulis L kan, bolehlah macam ni. Jangan kamu lukis begini ya. Ini bukan L lah. Kalau macam ni, cecot. Begini boleh lagi. Tapi kalau kau begini, terpindik 1, salah boleh ya. Jadi kalau buat L, mesti kasih cantik-cantik gitu. Kalau anda pandai juga, nyot. Nah, L besar. Gitu Bisa begitulah kita kalau menaik kan. Oke, mari kita tengok. Kalau S, kita tahu S itu 4 kali tinggi si A. Nah, apa ini? Astaga. Ini macam tingkatan sudah nih. Biarlah kamu awal-awal belajar. 4 kali tinggi si R. Jadi maksudnya kalau si R ini ada 4 kali saya lukis. Ini lakonan. Oke, ada yang terpanjang tapi ini. Jadi ini kita tahu 4.000 liter. Ini pun kita tahu 4.000 liter.
Ini pun kita tahu 4000 liter. Ini pun kita tahu 4000 liter. Jadi kalau semua ini ditambah macam mana? Sifat, ulang ditambah. 4 tambah 4, 8 tambah 4, 12 tambah 4, 16 liter. Jadi maksudnya S ini sama dengan 16.000 liter. Oke. Tapi kalau yang T nih, dia bilang konon T itu kan 2 kali tinggi itu R. Jadi kalau kita lukis lagi, lukis lagi. Ini 4000 liter, ini pun 4000 liter. Kalau ditambah, kita dapat 8000 liter. 8000 liter. Apa yang saya buat ini? Belum penting soalan. Mari kita tengok apakah soalannya. Anggarkan isi padu air di dalam kolam S dan T. Tinggal dia lukis lagi begini. Nah, nih. Nah. Nampakkah? Nah, kita nampak di sini yang Nina ini kan sama dengan cerita yang Nina. 4 kali 4000. Nina nih 4000 ini. Itu 4000. Sudah dapat ini. Jadi kalau macam ini, macam mana lah? Ini berapa? 2 kali kan? 2 ini bahagian. 2 kali 4000 dapat 8000. Macam Nina. Ini 4000 liter. Jadi dia punya anggaran dia kasih tahu senang. Anggaran isi padu air di dalam kolam S hampir 16.000 liter. Atau anggaran isi padu air di dalam kolam T lebih kurang 8.000 liter. Begitulah jawaban dia. Nah, kita ada 2 istilah di sini. Kita boleh pakai hampir. Hampir itu maksudnya kalau kau rasa kurang itu air. Tapi kalau lebih kurang, dia lebih sedikit pun boleh, dia kurang pun boleh. Boleh paham kan? Jadi kalau kamu mau pakai, contoh lah kan, anggaran isi padu air di dalam kolam S ini kan, kamu tengok bah, tengok hampir 16.000 liter. Kenapa dia cakap hampir? Sebab itu istilah pun boleh, lebih kurang pun boleh kau cakap. Anggaran isi padu air di dalam kolam S lebih kurang 16.000 liter pun boleh. Kalau kau cakap anggaran isi padu air di dalam kolam T lebih kurang 8.000 liter, ya memang betul. Ataupun anggaran isi padu air di dalam kolam T hampir 8.000 liter pun boleh. Jadi dua-dua tu boleh diterima. Jadi kalau nanti ada soalan macam ini kan. Oke, anggarkan, dia bilang. Ini uji diri muka surat 14. Anggarkan bilangan manik di dalam bekas E dan bekas B. Kita tahu yang Nina yang asal nih 17.000 biji. Nah, kamu tengok bah nih. Nah, ini E ini macam mana? Separuh kah? 1/4 kah? 3/4 kah? Mana satu? Dia seperti separuh. Yang Nina ni pula, coba tengok. Kalau saya lukis lah ini, jangan cunting buku kerajaan. Mari kita lukis ini. Oke. Kalau budak-budak kan dia selalu baca nih. Kalau kan, buat saja macam ini ber. Nah. Jangan pula kamu tiru macam mana cikgu lukis Kalau kamu camping butuh melukis tidak apa. Kalau kamu ya macam melukis pun jadi 3 segi, janganlah buat. Jangan buat kalau kau lukis 4 segi tapi jadi 3 segi ya. Oke. Contoh ini balang di tengah-tengah ini kan penuh. Kalau dia penuh 17.000. 17.000. Tapi kalau di sini, nah ini setengah kan, jam setengah. Yang Nina pula lagi sedikit. Jadi apa macam kita mau buat? Kita ambil pembaris. Teacher punya pembaris bagaimana sudahnya?
Oke, kita buat begini. Sambil ini. Nah, jadi maksud dia aku kalau kau buatlah betul-betul, kalau kau ambil dari sini lukisan betul-betul yang kau pikirlah garis dia betul-betul gitu. Nah, gunting gula saya ini ya apa sedikit saja. Nah, ini di sini kan dia punya balang yang panjang sih, lebih kurang ada yang macam ini lagi nih, macam ada 4 pula ini. Begitulah kan. Nah, kita boleh nampak, oh ini macam kalau tengok pecahan Nina kan 1/4 kan, yang Nina pula pecahan dia ini kan yang macam 2/4, yang Nina 1/4. jadi kalau kau mau kasih apa itu kecil lagi nih dia jadi 1/2, yang Nina tetap kecil sudah, ya tinggal kau begini saja, 1/2 kali 17.000, yang Nina pula 1/4 kali 17.000. Jawab. Jawab. Saya tidak mau kasih tahu kamu jawaban sekarang, nanti semua pun tiru jawaban saya, tidak ada yang dari otak sendiri. Itu sajalah ya. Untuk yang B sama juga, isi padu air di dalam botol C ini 10.000. Jadi kalau ini macam mana? Kau boleh nampak Pak, dia lebih daripada separuh kan, jadi kamu pakai apa? Kamu pakai istilah apa? Hampir kah? Lebih kurang kah? Atau kamu kasih lagi garis? Ada kan? Tahu juga itu macam tuh cerita si kolam tadi, kan? Pokok tengok ni cerita si kolam tadi. Nah, dia mungkin sini lah tuh 3/4. Pandai-pandai lah kamu buat yang ni Jadi good luck buat itu yang bagian anggaran. Itu saja untuk hari ini. Kalau ini sekejap saja. Yang penting lukisannya. Kalau tidak pandai lukis, suruh mama lukis kah, abang lukis kah. Yang penting jangan hitung 4 segi jadi 3 segi. Itu sahaja. Baik, itu saja. Berjumpa lagi di channel akan datang. Bye.